ena yakavi vinaka edaidai. Noda sere vou namaka saka mai na dua na gauna lekaleka ga qo. Eda na rogoca saka tiko kina na noda sere vou ena yakavi ni siga Tusiti edaidai. Na Sota Vakacalaka. Sa kidavaki kemuni kina tale ga ena dua tale na yawa ni veiqaravi qo, na noda sere vou. Eda veirai tale tu ga kina ena ivolamata. Vei kemuni na sema tiko mai ena nomuni retio mai vale, nomuni lori, nomuni basi, nomuni minibus, nomuni taxi. Sikova mai na neitou ivolamata, eda veiraici sara tiko kina ena kena gauna sara ga oqo. Malo voli tabu kei na vakura. E, ni bula, ni bula. E sa vinaka turaga kei na marama ni sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, ena neitou ivolamata na Viti FM, ena live ni sere vou. Ena yakavi edaidai veitokoni kina o Paradise Beverages. Vola mai ena nomu comment section. Ena yakavi edaidai, vola mai kina, vinaka vakalevu, Paradise Beverages. Kei na nomu veinanumi ena yakavi edaidai. Bula vinaka, bula vinaka, Mano Talei, mai ni Moana Toga, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena veigauna kece sara. Dou bula vinaka na share tale vaqo, qai vata ga vei iratou na soso yaqona tiko qo, vakabibi ga vei Tano, na turaga ni qase mai Nabukaluka. Sa dina, kei iratou na marama o Mere, o Bulina kei Neivani, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena yakavi kece sara. Koibure Rokowati, bula vinaka, sere qo me kena nanumi ga kina noqu vuvale mai Rokotuivono family, mai Tonia Tui Taivugalei, mai Tailevu, matavuvale na, isa qo na matavuvale na Nukuravula, Nukuravula family kece mai Nabua. Dou bula vinaka John Vunivalu, Bua, bula re, Bua Central College mai vei John Vunivalu ena yakavi edaidai. Dou bula vinaka Ben Hall, dou bula vinaka Luciana Digogo, bula vinaka Pretty Nia, bula vinaka, bula vinaka Vasiti Bote ni Takali, Suka na Isoro, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki. Vola mai, vola mai ena nomu comment section, vinaka vakalevu Paradise Beverages. Ena yakavi edaidai era ni nanumi saka tiko yani ena sere. Ena yakavi edaidai noda sere vou, ena yakavi edaidai namaka tiko mai. Ena dua na gauna lekaleka ga qo ena talotaki ni vei kemuni, ka sa da na rogoca tale tu ga ena yakavi vinaka edaidai. E sa mai yaco tu na veibiu, so bolei. Noqu dodomo sa mai oti taucoko, e. Noqu dodomo sa karusa e dua na ka bibia. Ni sa karusa e dua na dodomo, e sa karua ga ni karusa tu dua na vale, tabavale 40. Ni karusa na dodomo, karua ga ni karusa sobu tu e dua na tabavale 40. Se dua na vale taba 40 na kaukauwa ni kena karusa na dodomo. Ia me vei ratou na malumalumu ni tabu kei na vakura, na italanoa ni sota vakacalaka. Vinaka vakalevu Paradise Beverages, nomu kauti keimami vata tiko mai ena yakavi edai me keimami mai veiraisaka tiko ena ivolamata. Ena yakavi edai, bula, bula vinaka J Trivo, vinaka vakalevu, Paradise Beverages, me qai vata tiko vei ratou na sere mai Momo Tanito, o Momo Steri, Boso Tamai, Make, o Turani Elena, o Ana kei Ariata. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Moila Selau, bula vinaka, Ilasa Manoa, Roni Ben Buna Josa, dou bula vinaka, Eni Lesu mai Viti, bula vinaka. Torika Ravusuvusu, vinaka vakalevu Paradise Beverages, vakanuinui tu yani vei ira lewe ni koro, Wailotua naba 2. Kei ira kece sara mai Navunitauvula, ena Sautoka, Wainibuka mai Tailevu. Siapeli Nausalotua, bula re tau, isa bula re, bula re. Peter Edward, kerekere sere tarava ga qori ke vata toka yani vei iratou na 178, Pepper Bush Circuit, mai Cranbourne, mai Melbourne. Ke warai nomu peni kalavata. Drau bula tikina. Sa donu, sa donu vinaka, vinaka vakalevu, Merlita Rinakama. Bula vinaka, totoka toka na veiqaravi. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Second, Leki Labasa. Bula vinaka, bula vinaka qo ga i Wainibokasi. Sa dina, dou bula vinaka. Na vanua ni fainala levu mai Wainibokasi. Rina Avito, na sere qori me qai vata ga vei iratou na lewe ni koro. Kece sara ena Vunikabi, Wainikoro i Luva, mai Namosi. Dou bula vinaka na wekaqu mai Namosi. Ena yakavi edai. Koya Bure, bula, bula vinaka, Mila Liku, bula vinaka, iqo e Apia ga i Samoa. Sema sara tiko ga ni qo, vinaka vakalevu, ena kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Ena yakavi edai. Tinai Joeli Boletawa Nasikawa. Nasika, bula vinaka, na kena na sere tarava qori me qai vata ga vei Joeli Gadi, o Lewa vakabibi ga. Vei Bui, o Jasa, o Koroi Pita, e Lautoka, vei iratou na Vutevute. Bula vinaka, drau bula nako tamana, Meme Koroi, bula vinaka, Sala Buna, Ara na Yadra, kei ira na sere tarava qori me qai vata ga vei ira vuvale, ena Vunivesi, vei Steri, kei Aseri. Bula vinaka, vei kemudou na vakarorogo tiko qori mai Moana, mai Toga, o Tale, o Melia, kei Mana, dou bula vinaka, sema sara tiko ga ni qo, ni bula vinaka kemuni. Vinaka vakalevu na sere tarava qori me qai vata ga vei iratou na pick up, na Tebara, neitou draiva ga o Navin. Sa dina, Simone Vakanadakuya, kei ira na sere qo me qai nanumi ga vei Sinivaca, Koro Lomaiviti, bula vinaka qo ga mai Samoa. Sa dina, vei kemuni kece sara sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo, vola tiko mai, vinaka vakalevu Paradise Beverages, na nomu veinanumi, e rawa ni na votai saka tiko na sere. Ena yakavi edai. Ni karua ni wasewase ni noda sere vou. Na italanoa ni Adi Sala, sobo, sobo Adi Sala. Vei kemuni kece sara na Adi Sala. O ni sema tiko mai ena yakavi edaidai. Tirikanaki mo bai leveli Adi Sara sara vakasauri. Ei, Seni Ramulo, bula vinaka. Amini Coko Mati. Koro Waikete na kelo mai Tailevu, dou bula vinaka. Sema mai, sema mai, turaga kei na marama. Ena neitou Facebook page. Da veiraici sara toka kina na ivolamata ena gauna qo. Veitokoni vinaka ni Paradise Beverages. Bogi kei iko qo. Na mani dari veiqaravi, Baby Shark, ni sa bula. Vosoti au sara ni sala, na kemu sere au sa E sa vinaka turaga kei na marama ni da vakanamata tiko ga yani ena vuku ni noda na rogoca na noda sere vou ena yakavi edaidai. Sa vakabula tale tu na mada yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Maria Kaitani, bula vinaka, kere na sere tara vaka me qai votei ga vei kedaru dua ga. Sa dina. Sobo, Noni Vuata, bula vinaka turaga naita, sema sara tiko yani qo na vanua levu o Gibson mai Niusiladi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai, o ni sema tiko mai na vanua levu o Niusiladi. Sala Kalokalo Ciri. Isa, vakaciri loma na yaca qo. Sala Kalokalo Ciri, bula re qo ga i Tavua. Vinaka vakalevu Tavua, Melissa Tuinidau. Sere tara vaqo me qai votei ga vei keitou na soso yaqona toka qo e Vatuse ki Yasawa, ena itikotiko vagalala e Yaroyaro Kelevi, o Momo Tamailo, o Momo Tamaivika, kei Melissa Tuinidau. Dou bula vinaka. Kems Laugasau, ni bula saka turaga naita, qo ga na sere me qai tutaki ga mai Honiara. Isa, ni bula vinaka na wekaqu, ni sema sara tiko mai Honiara mai Solomone, na vakaturaga o Solomone, na vanua o Yatu Kuka, na vanua vakaturaga o Papua New Guinea, o ni sema tiko mai kina ena yakavi edaidai. Ko i Bure Rokowati, tau sere tara vaqo me qai nanumi kina matavuvale kece e Laba family mai Namadi kei Pacific Harbour, vakabibi ga tale ga vei Ramoce Sani family, qo ga o Mrs Lecavi e Vili, kei Vili mai ra ena Bua. Sere Makita, bula re qo ga i Tavulomo Bua. Dou bula vinaka, Rafaele Solo, ma, Soro, bula re, sere tara vaqo me qai votei tiko ga vei iratou na veitacini vakatawa ena loma ni bure. Sa lights off tiko qo, ratou se yadra tiko qo o Jale Ratubai, o Jale Tagi, Ratu Sailia, o Susu Mataiasi Dabobo, sa vakanuinui vinaka tu yani ena bure a Wenisevu mai Nabualu. Dou bula vinaka. Melissa Tuinidau, sa vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni mata soqosoqo ni cauravou kei na goneyalewa mai Vunisiga, ena vakabibi ga vei na kena president ni soqosoqo. Rosalini Bauika, bula vinaka naita, sere tara vaqo me qai votei ga vei kemuni, vei kemuni tale ga. Serewaia, bula vinaka, sa loloma sara toka yani vei kemuni ena yakavi vinaka. Namaka mai turaga kei na marama, Eroni Dauseka, vakabula toka yani vei ira kece sara vuvale, Burenitu Nalawa, ena Lagoon Resort, mai na iyatu e Sawa Balabalavu. Viti FM, e kamica qai kaci. E sa vinaka turaga kei na marama, me vaka ga da tiko saka kina ena yakavi edaidai, da veiraisa tiko na noda ivolamata ena Facebook page ni Viti FM, da vakavinavinaka tale mada vei Paradise Beverages, ni kauti keda vata tiko mai ena yakavi edaidai me da mai rogoca na noda sere vou. Se cava sa noda sere vou, se matasere cava sara mada e sa na talanoa vei keda ena vuku ni noda sere vou. Qo na italanoa ni ko a vakanadakuya. Ko a vakanadakuya. Qo na veitalanoa beka ni rau na veitau, se rau na veiwatini, ka rau veitalanoa voli, oti a qai mani ni seva na nodrau veitalanoa. Ka yaca ni sere toka qo, ko a vakanadakuya. Kena ibalebale, a vakanadakuya beka o na vu ni marama qo na veiloloma kece dau cakava o vu ni turaga. Se na loloma kece dau solia o vu ni turaga vua. Qai dau seva kece na inaki ni sa mai vakanadakuya na loloma uasivi vei vu ni turaga o vu ni marama, e. Vei keda saka na sema tiko mai na yakavi edaidai na noda sere vou. Ratou lagata saka tiko vei keda na matasere Rogo ka Kilai na Buturara ni Veivakamarautaki, na matasere na Cagi ni Deliatova. Ena yakavi ni sere vou, da vakavinavinaka tale mada vei Paradise Beverages, ni kauti keda vata tiko mai. Maciu Namoce, bula re, sere tarava qori me qai vata ga vei iratou na timi ni Nabilibili Keba, tiko yani qo e Vunivesi, Wailevu mai Savusavu, Sala Kalokalo Ciri, sere qori me qai vata ga vei kemuni saka na yakavi edai. Gone ni Tubalevu, yadra vinaka, qo ga e Lautoka, vinaka vakalevu na veiqaravi, sa vakanuinui vinaka tu yani qo Lemeki. Pritinia, bula re, sere tarava qori me qai vakanuinui vinaka ena nomuni koro vakaturaga o Nakaili, ka vakabibi ga vei Luisa Rugua. Bula vinaka Rina Vito, kerekere mo ni qai sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Tagi Teci, me vata ga vei ira na marama mai na Vunivere, rau yadra tiko kina qo ena bogi qo, sa loloma yani vei kemuni. Ena yakavi vinaka e Dekuli, sema tiko yani qo ena Duri Macuata, o Peti o Salo Kuli, dou bula vinaka, o Eci Nadave, Vinaka vakalevu Paradise Beverage qo ga i Lautoka. Leone Varoni, o Iri Maia kei Viliame, sema sara tiko ni qo i Tacirua. Dou bula vinaka, Maciu Namoce, Sibula, tarava gona me qai vakaoti ga vei iratou na Jimmy, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni. Emma Brown, kere na sere gona me qai vakaoti ga vei iratou na boys ni Welega, Tabonu City, Labasa, yadra bogi tiko vakabibi ga vei iratou tau o Ereni Zilo. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni ena yakavi ni siga Tusiti edaidai. Noda sere vou, ko vaka na dakuya. Mai vei iratou na Cagi ni Deleta, sa ni nanumi kece sara ni kena sema tiko mai. Mai na yasayasa vaka-Ra, na vualiku ni noda vanua, mai na colo ni noda vanua, mai na veibaravi, na veiyanuyanu. Mai vavalagi tale ga. Da rogoca mada noda sere vou ena yakavi edaidai. Veitokoni kina o Paradise Beverages. Dou bula vinaka na sema tiko mai qori ena Concrete Standard mai Laqere, bula vinaka Kurulo Masivou. Kemuni kece sara kena mate lolo, dou bula vinaka. Sere qo sa vakaoti vakabibi sara tu vei kemudou. Vinaka vakalevu na kena qaqi tiko na vatu ni gaunisala. Sa mai dromu ena komu, E totoka na noda sere vou ena yakavi edaidai. E sa mai vorovoro laki au. No sa mai vakanadakuya na noqu loloma kece. Dou bula vinaka na sema tiko mai na yakavi edaidai. Otioti ni noda veinanumi. Ratu Peceli Vitau Kitoga, bula vinaka Ratu Naita, kalougata tiko mada na nomuni veiqaravi. Sa vakanuinui vinaka tu ena toka qo, a qai mai Lautoka. Bula vinaka Aminio Qaniuci, sere tara vaqo me qai votei ga vei iratou na gone ni Nauluvatu Nakelo, caka tu la qo na vakayakavi e Kadikadi, Vakalolo kei Narou. Sa dina, ko na Kadikadi qori se tau mada ga loma ni kuru rourou se riba. Ka dou qarauna na dala na de tali tuba. Na kaukaua ni nomudou na vakaosivaka tiko na kuro Kadikadi Vakalolo qori. Na qaiqai e rika tali tuba na Kadikadi qori. Veitalia mada ga sa tu loma ni kuro. Kalokalo Rakolili, bula vinaka turaga mataqali, sema sara tu yani qo ena vanua levu o Robin Vale mai Victoria mai Melbourne. Ni mai a rogorogo, bula maleka kei na sere tara vaqori me qai votei vei ira Form 7 mai Lelean Memorial School. Dou bula vinaka ko sema tiko mai qori na Standard mai Laqere, dou bula vinaka, Ulamila Qoli, sere me qai votei ga na koro were e Vatukoula, sere soso qori tu yani qo o Rafa, o Tila, o Lipa kei Mila, vakabibi ga vei Suli. Melissa, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Peni Delai, bula vinaka ni ta sere tara vaqori me qai votei ga vei Tata Kaua, o Tate Tukana, o Talei, o Tukana, vata kei Nau, vakabibi ga vei Wise, qo ga e Delai Nakasi, e Salua ga qo. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Tai Jos, bula vinaka, Baby Shark, qai kerea na sere tara vaqori me qai votei ga vei rau na yadra bogi tiko qo ena baqe na ANZ kei rau na Chinese Embassy. Sa dina, dou bula vinaka na lewe ni matayadra na Guard Force. O ni sema tiko mai ena yakavi edaidai, kerea wale ga na sere tara vaqori me qai votei ena vuvale na soso yaqona tiko yani qo na Rex Bar, o Ratu Kaiyava kei Rupeni Mocei, Milika Tersia Tuimuru, vata kei Jepeca, dou bula vinaka. Bula vinaka vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Benjamin Cekaitoga, sa loloma sara tu yani na staff ni South Sea Island. Dou bula vinaka. Loloma tale tu yani vei Isa Wami. Sa loloma tu yani vei tavale qori, sa qai kele tiko beka mai ena siga na Noa, se na siga na Kaviri, lesu sara tu mai Malaysia. Au sa loloma toka yani vei keirau qori, sa loloma tu yani vei rau, tu vei rau qai dua na siga qai dina vei rau. Noa Vakatubua, Ratu Sega, sere tara vaqori me qai votei ga vei noqu yanu, Ana Tuapati, kei Rachel Vere, rau na dau toka ga ena tano na Goundar Shipping Limited. Sa turaga kei na marama, sa na mai cava toka na yawa ni sere o Namaka Tale Mai ni mataka, ena veitokoni vinaka ni Paradise Beverages. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara sema tiko mai na comment section. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM. Kalougata tiko na yakavi edaidai. Kalougata tiko na nomuni veiqaravi na soso yaqona, na draiva, na yadra.